السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. Muhtaram nazirin, aziyar doros óibo de ehlas, ze honókkan Islamor moidde amol goitté gele, ebadot goitté gele, ba bála ham goitté gele, yiánor moidde ehlasor hoddúr zorurot, ehlas no tákar duara ki óibo, hoto boro casti óit fare. Unwan óibo de, headline óibo de, أول من تسعر بهم النار من الموحدين. Allah subhanahu wa taala kiyamotor din ze hisab kitab óibo, ére sobse age zare hisab lowa zaibo. To muwahhidin mani ahle tauhid, zara Allare cíkar goijje, Allare Allah hísabe mainne, Allar bondegi goijje, Allar ebadot goijje, itarar bútottu foóila cúrur moidde zarar duara, zarare diyóre jahannamor oin zola zaibo, e manúic inor boyanor moidde bout boro hótornak hotá. Ehlasor beci zorurot. Manúicottú fottek ham goitté, bála ham gorón eto boro ki kabiliyotor hotá no, kintu bála ham gorí yián Allar hañsé mokbul ón, yiánor duara ze fitna fosadottú basón, bout boro hotá. Allah añára beggúnore hefazot gorouk. Fottek zone hoto bála ham gorer, kintu Allah subhanahu wa taala ziba dilor malik, dilor moidde zarra borabor riyakari, ar ekzonore dehónor hotá aiyé de óile, héyal aiyé de óile céc. Ziyán bála ham asé, yián wabale jan boni zaibo, kiyamotor din jahannam faisala ónor zoriya bonibo. Allah añára beggúnore hefazot rakók. Muslim Corifor uggwá hadis corif, 1905 nombor hadis corif, ziba Hozrote Abu Huraira roziyallahu taala anhu nokol formar. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Hozrote Abu Huraira roziyallahu taala anhu, ziba bout boro jalilul kodor uggwá sahabi, bout boro sahabi, zibaye Allar nobittú beci, beggúnottú beci hadis corif nokol goijje, zibar bout boro ehsán ummotor uore, roziyallahu anhu. Allah tañre jonnotor ala están dan gorouk. Tañí formadde, añí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore endilla irshad formaiyé de fúinniya. Hondilla, إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه رجل استشهد فأتي به فعرفه نعمه فعرفها، قال: فما عملت فيها؟ قال: قاتلت فيك حتى استشهدت. قال: كذبت، ولكنك قاتلت لأن يقال جريء فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. Asóle hadis corifor moidde tin kisimor manúicor zikir gora giyé. Foóila cúrur manúic óilde ziba Allar rastar moidde ki óiye? Cóhid óiye, zuddó goijje. Endilla uggwá manúic dhakibo zibar niyotor moidde gorbor asé, Allah subhanahu wa taala zane. Dui nomborot uggwá alim, zibaye fonna foijje ar foraiyé, manúicore dinor talim diye. Wal iyazu billah. Kuran hadisor hotábattári manúicore fúnaiye. Kintu manúic ibar niyot sóhi no ónor duara manúic ibareyó Allah subhanahu wa taala hé samne hisab ki goribo? Hisab kitabor din samne anibo. Tin nomboror moidde manúic zibare Allah subhanahu wa taala don doulot diye, manúic iba Allah subhanahu wa taalar rastar moidde zoto dóronor bála ham asé, bála ham óit fare, ibar zehenot asé, in beggúnor moidde hóssa goijje. Endilla manúic tinuware samne aniyóre ki óibo? Foóila nombor manúic zibare hadis corifot de, إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه رجل استشهد فأتي به. Ze manúic Allar rastat cóhid óiye, manúic ibare kiyamotor din dhaki anibo, zibar niyotor moidde gorbor accíl. De فأتي به فعرفها نعمه فعرفها. Manúic ibare Allah subhanahu wa taala toré endilla endilla sóhulot ól, asbab ól dilam jihad goríbolla, to don doulot, thiañ foicá, zoriya, to beggín dilam, facility beggín dilam. Iínoré hon hamor moidde estemal goijjós en hoilé, to فعرفها, manúic íba hoi faribó, tarfore yad aibó manúic íbattú. De فعرفها قال فما عملت فيها, iín loi ki amol goijjós en hoilé, قال قاتلت فيك حتى استشهدت, ya Allah, iín beggúnoré hamot lagaiyóre, mal, don, doulot, gan wagaira, hátiyar wagaira kiniyóre, nizor zuddór zoto dóronor saman asé, iín beggín kiniyóre, tor rastar moidde añí hatta ki nizor jan diyóre cóhid óiyi, en hoibó. Tóile Allah subhanahu wa taala manúic íbaré ki hoibó? كذبت, tui zeén dawa gorór Allar rastar moidde cóhid óiyos, Allar dinolla en hoiyóre, de yiánor moidde dawa, yiánor moidde tui golot, yián misá hotá. ولكنك قاتلت حتى يقال جريء قد قيل. De to tui ze niyote ki goijjós? Kotol giya, mukatala goijjós, zuddó goijjós, de toré manúice bahádur hoibálla buli, tui ze moksode goijjós, yián fura óiye, toré manúice bahádur hoiye, bout boro bahádur, bout boro Allar rastar moidde to dileri dahaiye, himmot dahaiye en hoiyóre, to yián duniyar moidde fai giyós goi. To yar fore jahannamor doruwan ólore ki hoibó? Manúic íbaré thani nizaiyóre, sit goríyore, siyarare nisor mikká diyóre thani nizai jahannamot falaibálla hoibó. Manúic íbaré jahannamot falai diya zaibó. Dui nomboror moidde, ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن فأتي به فعرفه نعمه فعرفها. Dui nomboror ó manúic zibáye Kuran Córif cíkké, elme nafe, córiyotor elóm cíkké, bála manúicoré ufokar goré de, faida de de elóm cíkké, cíkaiye. Kuran Córiforé foijjé, telawot goijjé, manúic íba fusár loibó, toré edin dilam, elóm telóm dilam, elóm foribálla suzug subida dilam, ín loi ki goijjós? Manúic íba hoibó, تعلمت العلم وعلمته وقرأت القرآن، وقرأت فيك القرآن. Tor rastar moidde Kuran telawot goijjí, Kuranor cíkka diyí, talim diyí, yar fore nize elóm hásil goijjí. Ya Allah, aró ki gorit fari? قال كذبت. Allah subhanahu wa taala hoibó, ín beggín misá, misá dawa. Dawa ziyán gorér, ín misá hotá. Tui, ولكنك تعلمت العلم ليقال عالم, toré Allah, manúice alem hoibálla buli hoiyóre, to Kuran Córifor kari hoibálla hoiyóre ki goijjós? Elóm hásil goijjós, foraiyós, talim diyós, doros diyós, YouTube ore estemal goijjós ba oinno zoriyare estemal goijjós. To فقد قيل, tor manúice ín hoiyé, tóile bas, tor duniyar moidde moksod fura ói giyé. To فقد أمر، ثم أمر, manúic íbaré hókum diya zaibó, jahannamor moidde thani félai dibálla. Jahannamor daroga óle jahannamot félai dibó manúic íbaré thani. Tin nomboror moidde, ورجل وسع الله عليه وأعطاه من أصناف المال كله, hár dóronor mal ól, don doulot, sompotti beggín diyé, endilla uggwá malore, manúicore dhaki ana zaibó, házir gora zaibó kiyamotor din. Toré edin mal sompotti dilam, don sompotti dilam, thiañ foicá dilam, to córno sandi dilam, ínor ki hamot estemal goijjós né? فأتي به فعرفها نعمه، فعرفه نعمه فعرفها. Ín beggín yad gorai dibó. Manúic íba monot gorí faribó, thík asé, Allah dile, thík asé. To ki hamot estemal goijjós né noile? To manúic íba juwabor moidde ki hoibó? ما تركت من سبيل تحب أن تنفق فيها إلا أنفقت فيها لك. Ya Allah, ze honó rasta ziyánor moidde hóssa gora zait fare, ziyánot hóssa goille tui razi óibi, endilla fottek hamor moidde hóssa goijjí. En hoibó. قال كذبت, Allah subhanahu wa taala formaibó de, ín beggín tor dawa ziyán gorór, tui añálla hoiyóre añár rastar moidde hóssa gorór, ín beggín misá hotá. ولكنك فعلت ليقال هو جواد, tui hóssa goijjós de, toré duniyar moidde ki hoibálla buli, to jawad en hoibálla buli. Jawad mani to dan, sahi, sahawot goróinna, beci dil dhoóñr óinna, dil dhoóñr ola manúic, manúicore thiañ foicá bec ki gore, hóssa gore, de en hoibálla buli, doinna hoibálla buli. Tui ziyán ze niyot goijjós, e niyote, e niyot fura óiye duniyar moidde toré ki dancil buli hoiye, manúic sodka hairat goróinna buli hoiye, tóile íbar bafare hókum diya zaibo jahannamot félai dibálla. Te manúic íbare jahannamot félai diya zaibo. Tóile hulasa hotá óilde, Kiyamotor din Allah subhanahu wa taala tin dhoilla manúic zinor niyotor maze gorbor asé, to cóhid, ziba Allar rastat ki cahadot goijje, kintu niyot sóiyi no accíl, eklas no accíl. Yar fore dui nombor alim, muallim, mutaallim, cíkkok, zibar niyot sóiyi no accíl. Tin nomboror maze to ki dancíl manúic, Allar rastar maze sodka hairat goróinna, kintu eklas no ónor duara ibar ahérator maze yián wabale jan bonibo. Allah subhanahu wa taala añárar fottek hamor maze eklas foida goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.